Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Ti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbag nga daw, when wagsapa kata kayo aming kagayam kakabsat, siyak ni Manong yung arafi nga mga bingay kadagitiya, sumagmamano adamdamag itang aldaw. Iti Martes. Manipod kadagiti ulo dagiti damdamag lokal iti BFP Sagada ng isayang kat iti Fire Auxiliary Training iti Barangay Dagdag. Manipod ka iti ulo dagiti damdamag nasyonal, proseso para iti wage increase iti nagduduma region iti Pagilian, Manarimaan. Dua Pilipino seafarers sa pinmusay bayat dusi iti nadangran iti maysa a drone attack iti southern Ukraine. Iti dadumapay nga ulo dagiti damdamag, iti panagnato ti diabetes, dito Pagilian, inlawlawag dagiti eksperto. Iti dadumapay nga ulo dagiti damdamag lokal, kampanya kontra isis iti sticker vandalism iti syudad ti Baguio, at adda amay paingataan na iti syudad ti Baguio. Manipod ka dagiti detalye dagiti damdamag lokal, mo iti nagsayang sayang kat iti Bureau of Fire Protection BFP iti Sagada iti training tapno mapapigsa ti kapasidad dagiti membro ti Community Fire Auxiliary Group iti Barangay Dagdag iti Hulyo 18, 2026. Timulong iti aktibidad dagiti opisyal ti barangay, dagiti umili apakairamanan dagiti manalon tour guide sa kabataan ken ubing. Sigun iti BFP Sagada, napatag iti panagsagana iti komunidad agsipod ta iti sunog ket saan lang amang dadawil iti pagtaangan ken pagbiyagan, no diket mabalin pay ang mangala iti biyag. Gapuday ta, impagyanaggat iti kinapatag iti panangiwaras wenno panangiwas iti panagtawod iti sunog babaen iti husto a panagsanay ken panagganad. Kabilang iti training iti situational analysis lecture, may papan iti fire safety, panagusar iti fire extinguisher ken panagoperar iti water pump. Sigun iti BFP Sagada, napatag iti panagsagana iti komunidad, agsipod ta iti sunog ket saan lang amang dadal iti pagtaangan ken pagbiyagan, no diket mabalimpay ang mangala iti biyag. Nagbanag iti aktibidad iti assessment, nang ipaay kadagiti partisipanti iti panawen, tapno ibingay da iti naadaldaken ipaay da iti panagyaman kadagiti personal ti BFP Sagada gapo iti naitid a panagsanay a panangabilag iti kinasagana iti komunidad anyaman wenno anyaman a panagrigat ti mayan natop iti sunog. Iti daduma pa detalye dagiti damdamag, may pengatanti kompanya iti lokal a gobyerno iti Baguio kontra ti sticker vandalism babaen iti public order and safety
Division iti POSD. Dahito ikat kaspaset iti inisyatiba iti nasao nga opisina tapno mapatalin na iti kinatalos iti syudad. Inbi nga iti POSD Chief Darrell Lungid amang isayang kat dagitoy iti cleaning operations kay gidan iti panagbantay kadag iti aglabsing iti anti-graffiti ordinance iti syudad kadwada iti Baguio City Police Office. Nagpalagip mo't ni Lungid iti publiko kadag iti panno saan maipataw apaman ang matiliw dagiti manglablabsing no sa dino mabalinda ang mapatawan iti 5,000 pesos wenno panakaibalod iti agarop 30 nga aldaw kas nailanad iti ordinansa. Inayon pa ni Lungid ano pa yan saan anak makadadagal ti sticker vandalism pananglabsing latta dayto iti ordinansa iti syudad no sa dino maapiktaran gamin iti pangkabuklan wenno pakabuklan na alanga ken aglawlaw ti syudad. Impateng na matlaeng nga adaptaran na ti zero tolerance sa kadagiti matiltiliw da violators. Kagitan dayta, ginuyogoy ni Lungid iti publiko nga makipasot da iti panangasalwad iti aglawlaw iti syudad ken no adda dagiti makita da paspasot iti sticker vandalism dagos da nga report daytoy iti opisina da. Iti tado mapayakanayon na dagiti damdamag iti panagnato iti diabetes dito'y pagilyan in lawlawag dagiti eksperto. Basar iti kaudyan na datos sa manipod iti Philippine Statistics Authority PSA ti diabetes ket maysa akadagiti top 5 akaso iti panakatay iti pagilyan. Oray pa'y adda dagiti advanced medical science ken treatment agtultuloy iti panagnato daytoy. Inbatada ni Dr. Augusto Litunhua, founder and president of the Philippine Center of Diabetes Education Foundation Incorporation, ay iti healthcare kat nakapokus una iti panangipay iti komento iti panagnato ti blood sugar levels imbis kuma iti panaka liklik no kas ano mapababa daytoy. Inrekomendar ni Dr. Anapatag iti panakakita dagiti na nga to risgo na ama ad-adaan iti diabetes oray no normal ti darada. Dagiti kat pakiramanan dagiti individual nga adaan iti obesity. Babayan na adaanan iti gestational diabetes. Ubi nga iti inana ket adaan iti gestational diabetes. Individual nga adaan hypertension ken dagiti adaan iti family history. May naigiti daytoy sigon ken ni Dr. Elaine Cunanan, President ti Philippine College of Endocrinology Diabetes Metabolism. Masapol ang masursurwan dagiti ubing iti panangan iti nasustansya regular panag-ersisyo ken madaan iti omdas at turog uray no ubing pay. Kuna napayadak kala faktor iti sedentary lifestyle iti panagadu iti individual nga daan iti diabetes no sa dino aday ito ikat mga require iti agpada medical guidance ken personal commitment. Kanayon pa dagiti damdamag kinumpirmar iti Department of Migrant Workers sa DMW api musay ti duwa Pilipino seafarer bayat adusi iti nadangran gapo iti drone attack di Black Sea iti southern Ukraine. Kinumpirmar dayto ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak itang aldaw.
Pirmosay ti umuna a seafarer iti Hunyo 6 bayat a pirmosay mo ti maikadwa a seafarer iti Hulyo 1. Sigun iti report, inpakamo iti Ukrainian officials iti kalman a pinuntirya ti Russia ti maysa nga international cargo vessels iti Black Sea apasat ti southern Ukraine no sa dinopin mo sa iti 5 a crew members. Pangkapuklan mo't abilang 139 a Filipino seafarers iti siyam a barko iti napiktaran kapo iti nasaw a drone attack. Iti kaudyan a damag, 124 karagito iti agtaltalinaod anat na talgod. Impanamnamamot ni Kakdak ama na rimaan itan iti koordinasyon iti ahensya kadagiti pampamilya dagiti naapiktaran a seafarers tapno maasistaran dagitoy. Kanayon pa nagiti detalye nagiti damdamag, inaklong ni Department of Labor and Employment DOL, Secretary Francis Tolentino ang manirimaan iti proseso para iti wage increase iti nagduduma region iti Pagilian. No pa'y kastain lawlawag na asaan nga agigidan ken adda iti bukod nga anniversary date para iti wage orders. Gapo iti dayta, saan ang mabalin na may patong paltidua a panagnato iti sweldo iti unag iti may sa atawan. Sigun iti dole, manamnama nga agi paulog dagiti regional wage boards iti rekomendasyon inton September ken Oktobre by 2026 kalpasan ti konsultasyon dagitoy. Panggap tinasaw nga adang ang matulungan dagiti Pilipino gapo iti panagnato ti presyo dagiti kagatangan ken iti energy crisis iti Pagilian. Dagita pa lang nagiti damdamag ang maibingay tayo itata, tinang itanong ka nagiti damdamag awan sa bali, ani manong yo arafi kagayam kakailan ken kakabsat.